Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкартан Ҫӗнӗ Шупашкара мӗнпе ҫитмелле? Пӗр хуларан теприне ҫӳрекенсене 220-мӗш маршрут хупӑнма пултарасси канӑҫ памасть. Ҫут ҫанталӑк парнеленӗ пуянлӑхпа кашниех усӑ курма пултарӗ. Шупашкарта пӗчӗк юханшыв хӗррисем хӑтлӑлатас программа хатӗрлеҫҫӗ. Пурнӑҫа юратни ӑна малалла пурӑнма хистет. Сумпа хисепе тивӗҫ Анна Рыбакова 100 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Ҫуллахи кунсене ачасем тӗрлӗрен ирттереҫҫӗ. Пӗрисем ялта асанне кукамай патӗнче канаҫҫӗ, теприсем лагерьте. Кӑҫал Чӑваш Енре 320 вырӑнта хӗрачасемпе арҫын ачасем хӑйсен вӑхӑтне усӑллӑ, интереслӗ ирттерме, сывлӑха ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Вӗсенчен 306-шӗ шкул ҫумӗнчи лагерь, 14-шӗ хула тулашӗнче. Пӗрремӗш смена хыҫа юлчӗ. Ачасем каннӑ вӑхӑтра кӑлтӑксем пулнӑ-и-ха? Ҫакна влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус алхасма чарӑнмасть-ха. Ҫавӑнпах ӗнтӗ ачасен канӑвне йӗркеленӗ чухне сыхлӑх ыйтӑвне мала кӑларнӑ. Канакансен шучӗ 75 процентпа ҫеҫ танлашать. Вожатӑйсем, воспитательсем малтан ӗҫе пуҫӑниччен усал мур пуррипе ҫуккине тӗрӗслеме тест тутарнӑ. Халӗ те тӗп хула тулашӗнчи лагерьсенче ӗҫлекенсем ковид-19 кашни кунах тӗрӗсленеҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫырмапуҫ шкулӗнче лагерь ертӳҫи тата апат пӗҫерекен чирлесен тӳрех карантина хупаҫҫӗ. Росинка кану лагерӗнче вожатӑя та ку чир ҫулӑхнӑ. Сыхлӑх ыйтӑвне ҫирӗп пӑхӑнни, кирлӗ ӗҫсене вӑхӑтлӑ пурнӑҫлани чире сарӑлма паман. Ачасенчен нихӑшӗ те шар курман. Паллах, ашшӗ-амӑшне те ачасем патне кӗртмеҫҫӗ. Пӗрремӗш сменӑра шкул ҫумӗнчи лагерьсенче 17 000 майлӑ ача вӑхӑта усӑллӑ ирттернӗ. Хула тулашӗнчи лагерьсенче вара 3 000 ытларах хӗрпе каччӑ сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче шкулта вӗренекен ачасенчен ҫуррине лагерьсенче кантарма палӑртаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе хыснара 440 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ларура хускатнӑ тепӗр ыйту та ачасемпех ҫыхӑннӑ. Раҫҫейре иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен пуҫласа пӗрре тӑваттӑмӗш классенче вӗренекенсем тӳлевсӗр апатланаҫҫӗ. Ку ыйтупа Чӑваш Ен ытти регионсенчен лайӑх енпе уйрӑлса тӑрать. Пуҫламӑш класра вӗренекенсене апатлантарма республикӑна хыснаран 600 ытларах миллион тенкӗ кайнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫавӑн пекех сахал тупӑшлӑ, йышлӑ ҫемьери ачасене те пулӑшмаллине каларӗ. Вӗсем вара 5-11 классенче 11 000 ытла вӗренеҫҫӗ. Олег Алексеевич ҫакна вӗренӳ ҫулӗнчен пуҫламаллине, ку тӗллевпе республика хыснинче укҫа хывса хӑварассине палӑртрӗ. Ҫемьепе юрату тата шанчӑклӑх кунӗнче республика ертӳҫи ҫемьесене пулӑшмалли ҫинчен хушу алӑ пусма палӑртать. Унта ҫак ыйтӑва сахал тупӑшлӑ тата йышлӑ ҫемьери ачасене ирхи тата кӑнтӑрлахи апат ҫитерессине кӗртессине каларӗ вӑл. Паян ку категорие лекекен ачасем тӳлевсӗр апатланаҫҫӗ-ха, анчах та укҫа-тенке муниципаллӑ хыснаран уйӑраҫҫӗ. Нухрат мӗн чухлӗ пухӑнасси вара кашни районта расна. Пӗр ҫӗрте ачана апатланма кунне 20 тенкӗ, тепринче 35 тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпах ку ыйтӑва республика шайӗнче татса парасшӑн та. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Ял ҫыннисене хумхантаракан ыйтусенчен пӗри шыв. Чӑваш Енри шыв башнисенчен нумайӑшӗ 70-мӗш, 80-мӗш ҫулсенче тунисемех. Вӗсене тӗпрен юсама тахҫанах вӑхӑт ҫитнӗ. Паян ял хуҫалӑх тата строительство министерствисем урлӑ тӗрлӗ программӑпа пашнисене юсаҫҫӗ, ҫӗнетеҫҫӗ. Халӑх пуҫарӑвӗпе республикӑра нумай проект пурнӑҫлаҫҫӗ. Кӑҫал шывпа тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ 72 проекта суйласа илнӗ. Ҫакӑ 88 миллион ытла тенкӗлӗх. Пур районта мар тӑххӑрӑшӗ ҫеҫ ку ыйтӑва ҫӗкленӗ. Хаклашу иртнӗ хыҫҫӑн перекетленнӗ укҫапа тата темиҫе ялти ыйтӑва татса пама пулать. Анчах кун хыҫҫӑн та тата 36 проект тӑрса юлать. Ҫакӑ 27 миллион тенкӗлӗх. Республика ертӳҫи Олег Николаев шыв кӑлтӑкне пӗтерме пур майсемпе те усӑ курмаллине каларӗ. Сӑмахран, ял территорине комплекслӑ аталантарасси федераци проекта хутшӑнса та шыв ыйтӑвне татма пулать. Кӑҫал ун валли 75 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Халӗ 25 проектпа кирлӗ хутсем хатӗрлеҫҫӗ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче ку федераллӑ программӑна хутшӑнма кая юлманнине, енчен те тӑрӑхра шыв ыйтӑвӗ ҫивӗч пулсан васкаварлӑ кирлӗ хутсене хатӗрлемеллине каларӗҫ. Чӑваш Енре иртнӗ ҫултан шыв башнисене юсама, ҫӗнӗрен вырнаҫтарма хыснара укҫа хума пуҫларӗҫ. Кӑҫал 100 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ку нухрат 19 муниципалитетри 99 объекта ҫӗнетме май парать. Унсӑр пуҫне резерв фондӗнчен 190 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку укҫапа вунӑ районта ҫӗнӗрен шыв объекчӗсем тӑвӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче пурӑнакансене 220-мӗш маршрут хывӑнма пултарасси пӑшӑрхантарать. Аса илтеретпӗр, ҫак сас-хура иртнӗ эрнере ҫуралчӗ. Паян Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министерствинче ҫак ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатрӗҫ. 220-мӗш маршрута пӑрахӑҫлассине автобус салонӗнче ҫырнӑ. 220-мӗш маршрута чӑнах та хупасшӑн. Ӑна конкурсран кӑларнӑ. Ун вырӑнне 32-мӗш автобус ярасшӑн. Улшӑнусем хӑҫан пуласси паллӑ мар. 220-мӗш маршрутпа ҫӳрекенсем кӑмӑлсӑр. Ӑна упраса хӑварма кашни алӑ пусма хатӗр, палӑртать ҫынсене турттаракан. 220-мӗш маршрутпа кашни кун Ҫӗнӗ Шупашкара ӗҫе ҫӳретӗп. Мана ку питӗ меллӗ. Вӑл тӳррӗн ҫӳрет. Ытти маршрутсемпе чӑрмавсем пур пулсан кунпа пӗрте ҫук. Ункӑ патне ҫывхарнӑ май водительсем унта чарӑнасшӑн мар, манпа хирӗҫеҫҫӗ. 220-мӗш ман валли чи меллӗ маршрут. 220-мӗш маршрут Шупашкарта ытларах Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗпе халӑха турттарать. Ку районпа Ҫӗнӗ Шупашкартан килекен тата 3 маршрут ҫӳрет. Ҫӗнӗ хула микрорайон ҫывӑхӗнчи Ункӑран пуҫласа Шупашкар суту-илӳ комплексӗ таран тӳрех 4 маршрут ҫӳрет. 101-мӗш васкавлӑ, 220-мӗш, 262-мӗш тата 270-мӗш. Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Юрий Арлашкин палӑртнӑ тӑрӑх, вӑтам автобуссем ҫине куҫнӑ май чылай техника ку ҫулпа ҫӳрени кирлӗ те пулмӗ. Ҫапах та ҫынсем ҫӑхав ҫырнипе маршрута хальлӗхе хупмаҫҫӗ. Маршрутпа ҫӳрекенсемшӗн ку пӗчӗк ҫӗнтерӳ теме пулать. Анчах нумайлӑха-ши? Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ракитин. Шупашкар, Трусиха, Сӑхӑт юханшывӗсем тӗп хуламӑр варринче вырнаҫнӑ. Тахҫан шыв юххи сасси кунта иртсе ҫӳрекенсене савӑнтарнӑ пулсан паян йӗри-тавра тасамарлӑх. Пӗчӗк шывсен тавралӑхне хӑтлӑх илем кӗртес тӗллевпе Шупашкар хула администрацийӗ ятарлӑ программа хатӗрлес тӗллевлӗ. Хальлӗхе вара волонтерсем Сӑкӑт юханшыв тӑрӑхне тирпейлерӗҫ. Ҫут ҫанталӑк парнелекен пуянлӑха ҫын куҫ пек упрасассӑн унӑн илемӗ те, усӑлӑхӗ те савӑнтарӗ. Шел те, хӑш чухне ҫын тимсӗрлӗхне, тирпейсӗрлӗхне пула шыв-шурсем ҫӳп-ҫаппа тулаҫҫӗ. Сӑкӑт хӗррипе те ҫӳп-ҫап, хытӑ каяш таврашӗ сапаланса выртать. Чӑн малтанах юхан шыв хӗррисенчи тасамарлӑха пӗтермелле. Ҫакӑнта волонтерсен пулӑшӑвӗ кирлӗ те. Вӗсем экспедицие хутшӑнса ҫыран хӗррисене тирпейлеҫҫӗ. Малашне вара кунти тавралӑхӑн хӑйне евӗрлӗхне шута илсе ҫӗнӗ хӑтлӑх проектне пурнӑҫа кӗртӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн кунта кӗперсем, ҫемьепе уҫӑлмалли, канмалли вырӑнсем пулӗҫ. Ҫут ҫанталӑк парнеленӗ пуянлӑх малашне хулан хӑтлӑлатнӑ канмалли вырӑнӗ пулса тӑмалла. Пысӑк ӗҫ пӗчӗк утӑмсенчен пуҫланать. Ҫавӑнпа та волонтерсем кунта пурӑнакансене те шыв хӗррине тирпей кӗртме йыхравлаҫҫӗ. Хӑтлӑх проектне пурнӑҫа кӗртсен ҫак саспа, симӗс тавралӑхпа кашниех усӑ курма пултарӗ. Юнлӑ вӑрҫӑ кунӗсем хыҫра юлнӑ пулин те тӑван халӑхӑмӑрӑн паттӑрлӑхне упраса хӑварасси паянхи ӑрӑвӑн пархатарлӑ ӗҫӗ, тивӗҫӗ пулса тӑрать. Вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунисем тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн тӑшманпа ҫапӑҫӑва кӗрсе ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ салтаксем. Вӗсен умӗнче эпир ӗмӗр Парӑмра паттӑрсене сума суса Муркаш районӗнчи Очкасси ял тӑрӑхӗнче палӑк вырнаҫтарчӗҫ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех Маргарита Мельникова каласа парать. Асӑну палӑкӗ хӑйӗн мӑнаҫлӑхӗпе, илемӗпе тыткӑнлать. Пӗр енче Очӑкасси, Шупуҫ, Торинкасси, Ерӗхкасси, Ҫӗньял, Очӑкасси ял тӑрӑхӗсенче вӑрҫӑра пуҫ хунисен хушамачӗсем шӑрҫаланнӑ. Тепӗр енче вара юнлӑ вӑрҫӑ хирӗнчен чӗрӗ-сывӑ таврӑннӑ паттӑрсен хушамачӗсене асӑрхама пулать. Паян эпир питӗ пысӑк ӗҫ тӑватпӑр. Пирӗн Очӑкасси ял тӑрӑхӗнче вӑрҫӑна кайнӑ, вӑрҫӑран килнӗ, килменнисене те асӑнса эпир ҫакӑн пек монумент тӑвас терӗмӗр. Монумент лартас шухӑш тахҫанах ҫуралнине палӑртаҫҫӗ ял хастарӗсем. Кӑҫал ял халӑхӗпе пӗрле кар тӑрса ӗҫе пурнӑҫлама май килнӗ те. Муркаш районӗн хисеплӗ гражданинӗ Юрий Соловьев пуҫарӑвӗпе ял тӑрӑхӗнче асӑну вырӑнӗ кун ҫути курнӑ. Ял ҫыннисем, ытти хулара пурӑнакан вӑрҫӑ ветеранӗсен тӑванӗсем пурте укҫа-тенкӗ енчен пулӑшма тӑрӑшнӑ. Юрий Григорьевич Соловьев пирӗн районӑн хисеплӗ гражданинӗ, ял активисчӗ, подполковник. Вӑл ҫавӑн чухне ҫавӑн пек сӗнӳ пачӗ, шухӑш тухрӗ ун. А ҫак тепӗр енче палӑк лартма пулмасть-и тесе. Унӑн ашшӗ вӑрҫӑра вилнӗ. Вӑл тӑлӑх ача, арӑмӗ те тӑлӑх ача вӑрҫӑра вилнӗ пирки. Вот ҫак Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнӑ ачасем вӗсем пӗтӗм пурнӑҫа хаклаҫҫӗ, ҫав тери хаклаҫҫӗ. Юнлӑ вӑрҫӑ ҫулӗсене асран кӑларас мар текенсем ҫулталӑк ҫурра 350 пин ытла тенкӗ пухнӑ. Малашне кунта чечек ҫыххисем хурса паттӑрсен умӗнче пуҫа таймалли сӑваплӑ вырӑн пулӗ. Ман чи малтанах ҫак салтаксене пуҫ таяс килет. Кам вӑрҫа кайнӑ, пуҫне хунӑ ҫӗнтерӳшӗн. Кам ҫӗнтерӳпе таврӑннисене тоже питӗ пысӑк тав пирӗнтен, пирӗн халӑхран. Пысӑк тав Леонид Петровича ҫак ӗҫе пуҫарса янӑшӑн. Пысӑк тав пӗтӗм халӑха. Вӑрҫӑ паттӑрӗсене халалланӑ монумента кӗл туса, тасатса сӑвапларӗҫ. Савӑнӑҫлӑ лару тепӗр хутчен Ҫӗнтерӳ мӑнаҫлӑхне туйса илме май парать, палӑртаҫҫӗ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума пуҫланӑранпа кӑҫалхи юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче 80 ҫул ҫитет. Окопсем чавма кунсерен вӑтамран 100 000 ҫын хутшӑннӑ. Тылра ӗҫленӗ паттӑрсен речӗ ҫулсерен сайраланса пырать. Вӗсем паян йышлах юлман. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Карапаш ялӗнче пурӑнакан Анна Рыбакова та вӑрҫӑ ҫулӗсенче Хусан хӳтӗлев чиккине ҫӗкленӗ. Кинемей ҫак кунсенче 100 ҫул тултарчӗ. Унпа Алексей Зотиков тӗл пулчӗ. Карапаш ял тӑрӑхӗнчи чи аслӑ та сумлӑ ҫынна саламлама ял-йыш пухӑннӑ. Кунти культура ҫуртӗнчи ентеш фольклор ушкӑнӗ ӗлӗкхи юрсем шантарса саламларӗ. 100 ҫула ҫитетӗп тесе нихӑҫан та шутламан, тет тыл ӗҫченӗ. Пурӑнас май ҫавӑн пек пурӑннӑ ҫаплах. Унта кунта ӗҫлен килте кайсан. Анна Рыбакова ҫак ялтах ҫуралнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗнипе тӑватӑ йӑмӑкӗ тӑлӑха юлнӑ. Анна Афанасьевна чи асли пулнӑ май кӗҫӗннисене хӑйӗн ҫунатти айне илнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ вӑхӑтра вӑл колхоз уй-хирӗнче ӗҫленӗ. Тӑшман Мускав патнелле ҫывхарнӑ май хӳтӗлев чикки чавма янӑ ӑна. Кунӗпе чаваттӑм, каҫ пулсан тӑван яла таврӑнаттӑм. Йӑмӑксене ҫӗтӗлнӗ ҫӑпатисене саплаттӑм. Ирхине тул ҫутӑличченех каялла окоп чавма каяттӑм. Вӑл пирӗн ялтан аякра мар вырнаҫнӑ. Ҫапларах аса илет кинеми вӑл вӑхӑта. Тупайсенчен аякрахчӗ, аякра марччӗ. Тупайсем кунта ҫапларахчӗ. Кӗреҫепе ӳкеттӗмӗр эпир. Арҫын ачасем ӳкетчӗҫ, каллах кӗреҫесемпе ӳкетчӗҫ. Эпир кӗреҫепе ҫыхытнӑ ача-пӑча ҫеҫ. Шартлама сивве пӑхмасӑр, выҫӑ пулнине уямасӑр чӑваш халӑхӗ сыхлӑх чиккисене ҫӗкленӗ. Виҫӗ уйӑх кӗреҫе алран каймарӗ. Миҫе кубла метр ҫӗр йӑтса ывӑтман-ши, тет Анна Афанасьевна. Окоп чавса пӗтерсен каллех колхоз уй-хирӗнче ӗҫленӗ. Хам пурнӑҫра нушине сахал мар куртӑм. Ҫапах та Турри кун ҫулне хӗрхенмен маншӑн, тет Анна аппа. Ялта ҫапла чӗнеҫҫӗ сумлӑ ватӑна. Халӗ Анна Афанасьевна хӗрӗн ҫемйипе пурӑнать. Икӗ мӑнук, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнук, пӗр кӗҫӗн-кӗҫӗн мӑнук пурӑнма вӑй-хал параҫҫӗ ӑна. Вӗсем ҫине пӑхса чунӗ савӑннине палӑртать ӗмӗр пурӑнакан кинемей. Саламлатпӑр! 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 Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче цифрӑллӑ электропривод лабораторийӗ уҫӑлчӗ. Вӑл Атӑлҫипе те пӗрре ҫеҫ. Ҫак лаборатори мӗн тума кирлӗ ку ыйтӑва Милена Алексеева тӗпчерӗ. Лабораторине электродвигательсен ӗҫ режимне тата вӗсене тытса пымалли алгоритмсене тӗпчеме тунӑ. Унта электродвигательсен ӗҫне йӗркелесе пыракан стенд хатӗрленӗ. Ҫак оборудование Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑс пухнӑ, халӗ ЭКРО пӗрлешӳре вӑй хуракансем ӑсталанӑ. Стенд тӗрлӗ йышши шкапсенчен тӑрать. Вӗрентӳ стенчӗ студентсен ӑсталӑхне ӳстерме май парать. Лаборатори уҫӑлни вӗсене пысӑк усӑ кӳрет. Вӗренӳ вӑхӑтӗнче хӗрсемпе каччӑсем электродвигательсене йӗркелесе пыма кӑна мар, тӗрлӗ хатӗрпе тата вӗсем мӗнлерех ӗҫленипе паллашма та пултараҫҫӗ. Стендри оборудованисене паян Раҫҫейри нефтьпе, шыв каналӗпе тата атомлӑ энергетикӑпа тимлекен пӗрлешӳсенче усӑ кураҫҫӗ. Лабораторинчи пур оборудовани те тӗплӗ тӗрӗслев тухнӑ. Ҫӗнӗ вӗрентӳ пӳлӗмне ЧАССР тава тивӗҫлӗ ӑсчахӗн Николай Малюк ятне пачӗҫ. Вӑхӑтӗнче вӑл университетра ӗҫлесе чылай ӑста инженер вӗрентсе кӑларнӑ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алексей Аппанаев. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫак ятпа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче халӑх ӳнерҫин Петр Сизовӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Ӑна сӑрӑ ӑсти ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кивӗ тата ҫӗнелсе пыракан Шупашкарӑн илемне, чӑваш шӑпӑрӗн асамлӑхне, тӑван тӑрӑхӗнчи авалхи йӑмрасене сӑнласа чапа тухнӑ ӳнерҫӗ Петр Сизов халӗ Ҫӗмӗрле районӗнчи Турхан ялӗнче 1921 ҫулта кун ҫути курнӑ. Пӗчӗкренех ӳкерес ӑсталӑхпа палӑрнӑскер Улатӑрти кӗнеке издательстви валли художниксем хатӗрлекен шкултан вӗренсе тухнӑ. Нарспи поэма валли хатӗрленӗ иллюстрацисен пуххи чи паллӑ ӗҫсенчен пӗри. 1951 ҫулта вӑл Пушкӑрт. Ҫӗршывне каять, унта Слакпуҫӗнче пулать. Слакпуҫӗнче пулса курать вӑл кӗсле ту, пысӑк ту. Ун ҫине хӑпарса пӑхать, унтан вара мӗнле тавралӑх ҫав тери хитре. Ҫав тавралӑхран та чӑнах та ӗнтӗ чӑвашсен чаплӑ поэчӗсем ҫуралнӑ тесен те лайӑх калама пулать. Сизов унта пӗчӗк кӗнеке, записной книжка вырӑсла каласан, ӳкерет, пӑхать, мӗнле ҫынсем мӗнле тумпала, мӗнле эрешсемпеле, мӗнле кӗпесем тӑхӑннӑ. Ҫапла вӑл вӑхӑтра пурӑннӑ Константин Ивановпа пӗлнӗ ҫынсемпе курса калаҫса Нарспи поэмӑна илемлетме тытӑнать сӑрӑ ӑсти. Ҫак ӗҫпе вӑл 50 ҫула яхӑн ӗҫлет. 70-мӗш ҫулсенче Мускавра 55 000 экземплярпа открыткӑсен альбомӗ пичетленсе тухать. Кун хыҫҫӑн Петр Сизовӑн чапӗ те, сумӗ те ӳсет. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче уҫӑлнӑ куравра художникӑн чун-чӗрине, шалти тӗнчекурӑмне сӑрӑсем урлӑ уҫса панӑ пурӗ 200 ытла ӗҫне тӑратнӑ. Вӗсемпе пуринпе те ҫурла уйӑхӗн 8-мӗшӗччен паллашма пулать. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.